Engkai mesti saya katakan. Dulu. Katakan ini betul lah. Yang lain dong pura. Batin itu bawa hakai nerok tini luar jaka. Tini Cini Bubagra Sri Sri Pradut Kishore Devarma Manikya Bahadurni Asaimani Sal 4th July Tini 2024 Bo 1978 Tini ne hai salano Delhi o bo asayo O Asaimani salno riksawina sung tini Bilaono pungo Tini Simna Block Committee ni Bisingtui Kaitam BSC Primary Health Center ro Sung Sab Sutra Khaja Sab Sutra Khaimani Yagulo Sung Aroni de Jara Sakhamya Tongnai Rokno Ma Hospital ni staff rokno Sung Kisa Pruti Rok Serikha Pruti Rok Taibong ni Sakhamna Bagi De Aikha Aboni Loge Haikena Sung Tabuk Chini Block Committee ni Bisingtui Chingor 3 wings Tripura Motha TWF YTF TCF Kait Sairchak wings tui ne chungtini mo hezamara community holo multipurpose community holo chung Bubagrani Asaimani Sal ke gramani Bisingtui awang ramani Bisingtui chungtini Bubagrano boromrui bini ayu holong ayu mantui bini ayu tebo dirghai tungui hatai do phane bagai jatini bagai samung tangnani dia ye chungtini oro palai lai tuko abone bagai chini jotto oro bhai sobai ke chini block president working president vice president chini YTF ni chini TWF ni jotto president tai working president tai jotto samung tangnai rok abone loge singno tini oro fund phaiga chini TF chini Simna Block Committee ni adong rok aboni loge TCF ni chini leaders rok tai oro jotto jara phaine rok sung tini oro thansa khlai Bubagrani Asaimani Salno sung tini oro palon khlai mankha Sir Bubagra Asaimani Salno to ye tamo kok kasar mo na hasin lukorong sung tini Bubagran Asaimani Salno sung hasteni jotto lukorong no obono koinai thansa tini ka thansa ni sal thansa tongdi kok thansang di sakbak sang di walai sulaita tengdi oboni bagino thansa kai tongkakai chung phan krak nai oroi poroi ke tongkakai chung komor nai aboni bagino chung tini ang koinai chini jotto hasteni jotto chini tiprasa lukorong no haidi tini sala chung smai tangnai chung ayang uyang taing lailia jotto no thansa khlaioi Bubagrani Asaimani Salno taibo tamne bisi burum no oma hake kibili pharina bagai chung kai torno isrno mutaino doi lainai oma hake no chung taibo kaham kai tong thok lainai kereng jaga jengma hai oma hake no chung taibo khlainai